Kawatsuka mdzima kantsi hunu. Saribe hazi direct. Waziri be hazi direct. Ah, ngasi direct bana. C'est bon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kwezi watukufu watrangazadji, na leze presse za hanyu. Tenge mtukufu, kaudo mlobala, assalamu alaikum. Sina kawaida, e wizara hatru inu, almadira ngurilo pvanu haina ushashi wa windji, mezi mitsanu. Simpara ni pvanu ambe namna kaudo na nisabu za hazari. Hapvo kao yonge djawa hame kawaida yahe uoni wahe raisi wa daula, Al-Imam Ghazali, ya ukaya ya émergence inu tsi djimbo, sha zinu ndrongoo ikao rizandziha, ngarirengao, razitadama ha zitrendo. Nge wizara hatru ni ibale mahakama, ibale fonction publique, ibale droits de l'homme, ibale affaires islamiques, ibale ne transparence. Rikusudia ridje hadisi lelo sinani. Hamwe mukadima nimwesheleze ndrongoo ndraru ikao ngizo muhimu, ho wakati Raisi Azali yaredjei harumwa ze dhwamana zinu. Wafanyiha révolution ndraru, hata mradi mbali na hata ntsanu, sha mdru amba ze ndraru. Wafanyiha révolution daraja ya finance. Namnadje? Révolution daraja ya finance, mwatsino kamle, mana mi tsi nde waziri wahe mali, she waziri wahe mali nde mwandzani wangu, shemedji wangu. Donc, kabla ya hoka hini mwezi wanu waliwao, sha harumwa ye tarehi yahe ntsi hatru, leo handani wakahenda wake budget, irumishe ze swarafa za daula, irindji harumwa ino mwa investissement. Yaani, ye budget ya daula hatru, itsoka mishahara, liwandru hazi, ndeze swarafa za daula, ne namna ye daula yendao. Sha rangu mheshimiwa redjei harumwa ze dhwamana, wabuha fungu pvandru wa mwana, ikao ngalitsangao harimwa le bundo lahe ntsi yatru. Ikao amba ze ndrongoo za investissement, tsina henda hule mtsudjorenga. Mathalan, ze voirie, harimwa ze capitale zo ndraru. Le voirie ya Fomboni, le voirie ya Ngazidja, ze pare swanyiwa harumwa miraya, le voirie ya Ndzuwani. Zila budget ya eze mali za wa Komoro. Révolution financière, hapvo kao namna ya pvili. Wananyasi watrenda pvanu, kao kanda uratsuwa pvo shila marahaba. Ni sirikali yatrenda pvanu. Wa balance hatru waswili daraja, ino mbao pays à revenu intermédiaire. Yaani apvo riro harumwa usikini katu. Sisi juzi ridja riwaswili harumwa entsi ilo na facilité élargie ya crédit. Harumwa révolution financière inu wadjau, eka lelo na mi ngami ahakwa udjo usamba, eka ye Banque Mondiale ne FMI waribelilao aide budgétaire. Mfano, yapvo fasiri yapvo ndo uka ha daraja swarafa za mali, yentsi ngiyo harumwa endziya ya ladhimu nde mana masanduku ya mali yao, warinkao aide budgétaire. Ngamdjo kambenufi yapvo. Mathalan, wakati nakao transport, ye Banque Mondiale wamba ngwarinkao 40 millions za dollars. Eze petit port, eze ne port nkuu ya Mbangoma. Sha ya, he hazi rayifanya wakati uwo. AFD wamba ngwarinkao 15 millions d'euros, ye baadhi hata mapesa yatsanganyiha, ikao iyo tsi crédit. Sha izo aide rinkiwao, zaswili 80 millions, he connectivité ya eze petit port. Ye port djola entre Shindini na Uroveni hudja Mwali, ne port idjola Ndzuwani hudja Ngazidja, ne namna yadunga. Pvanu wa diplomasi, ngahayisao pvadzima ukaya omwaswili wahe raisi wa daula, hafidhahullahu amin, ndasi naye kamwe wapvendze. Rende ratrendeye e Komori, itrende ze ntsi 54 zahe udzima wa Afrika, izo tsi ndrongoo zadjivuriza, sha ezo hazi, wadja oro washilo marahaba na nyaswa rishina pvanu. Radja hodingoni mwa ulowoni, ne djirima ya mheshimiwa, razitandziani. Rwaswili yapvo leo, ngamonao, namna ikao, bezindao, watukana mrenga apvaha, mavori spécial, baada msafara, ikao, hende harumwa inu ambao, BRICS, ikao nde zentsi zabalia Brésil, zabalia Inde, zabalia Argentine, yabalia Japon, yabala Chine, yabalia ne South Africa. Awa sisi zika ntsanu, mwono ka leo ngazina sile ho djumwa 20. Hata mheshimiwa hafanya interview pvande uwe kaunga rimboshilo marahaba, mana iyo inamna Russie, inamna zeno kwe kaundo zendao leo, isha inu ambao ordre mondial, ngendo yabadili, kena ukire Conseil de sécurité, tsuka ya watsanu, tsuka he Chine ne Russie, awe Chine ne Russie ngwa hunu, harumwa ye BRICS, halafu na Mfarantsa, na Marekani, na Angleterre. La shaka ye Afrika, rombe Mwenyezi Mungu, baada mheshimiwa habale ntsi yatru ngendo harumwa G20, sha wakati djoka ye Afrika ngendo harumwa G20, sha wakati djoka hule pvanu, Mwenyezi Mungu adjaaliye yatimize manda yinu, raha ye Conseil de sécurité, yadjabadiliha, yendjeza wanu, ho djumwa watsanu wanu. Révolution pvale wa mahakama. Randzi ye ntsi yatru, yango huwatana leo, buhari pvanu handani, waka urengwa mahakimu, wafanya hazi ha daraja za greffier wakati mwindji walona diplôme wende mahakimu. Leo handani wadjau ye ntsi yatru, yaka former wanu ambao mahakimu harumwa entsi yatru inu na magreffier. Ye korti ya handani yani yo révolution za msinani. Kao, ngaridjo mshila marahaba wadjau no warishila pvanu, na tari hantsi coordinateur wa hazi izo, mdjomba Tsulambo Atu, mdjo tsiya bwana ba mdjomba wande, hadja, mamdwani wendji nonga mibanu. Halafu, eka rwaswili yapvo, e mana ramba pvapviri révolution, hosoni mwa sheito sha wizara inu, no tsina pvalo pvanu, mheshimiwa Professeur Sinani, rwaswili daraja ukaya, o mwaha ula wapvira, ngasina ma 20 auditeurs de justice kao, septembre wangu wako mahakimu, wako ma magistrat. Ngasina ma greffier, ikao septembre pvanu, ngwandjiyao na formation ya mezi minane. Rudi juzi rifanya concours wadjau, ikao juzi wo mshindzi wa ye namna nyumeni ndo ka, kidja tsoka hunu Moroni bahi, sha ini ka bahati. Ye concours ini ifanyisha Fomboni, ifanyisha Mtsamdu, ifanyisha na hunu Moroni. Ye bahati yadjiri, feresho ndugu zangu, wandzani wangu wa Mwali, mana ila promotion ila, kapvadjaka mwana mwa Mwali yapvo, na wotsu kutuzi shende kulima nanga sarmwa zisiwa, leo walillahi alhamdu, tsino tsoka ya wa Mwali wa harumwa ye korti ya pvili inu ya hema auditeur wa hunu mfukare, sha ye lauréat, ani yatrende, harumwa wandru wao, harumwa ye ma auditeur wao, ye wa Shimwali, ikao, moyeni mlibavu, ikao ntsina kudjo wamba ha daraja fundi, na ila secret za kijwili, za kijwili. Donc, ye révolution inu, ni révolution muhimu kabisa, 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 kabisa. Ye zinu zika uparihana sibabu hindri. Zika uparihaniha baada ya société civile. Wamba rende harumwa ujimlisa ye maha 40 ya indépendance, rifanye bilan. Baada rende harumwa ze assises, redjeyi harumwa ye référendum ya 2018, redjeyi harumwa ze élections anticipées zila, basi ye référendum ya 2018, nde yakaudja ribaliye, ridje harumwa inu ambao État centralisé, yakaudja rinke shabaha, rizie mbapvi hémorragie, ya huke ma gouverneur mratsuka rongwa ro hazi namna kahandza, leo stabiliser mbapvi omrengo hazini, ikao rangu 2019, hata na leo, kapvadjarenga mndru hazini, bo mkira wake waka exception, sha exception yo, kedjatimizwa mtsawala, par nécessité de service, watumba mpaka. Kwezi watukufu. Ni profite shabaha isho tsena nambe ukaya harumwa révolution yadjiri. Sirimo uwoni wa mheshimiwa. Juzi rika riparani harumwa prison ya Moroni, rangu 1963, juzi handani pvwakakazwa bwe la sima, baada wakati wontsi wapvira, iyo fahari, na iyo nde wadjau ndo juzi djome wa mheshimiwa raisi, ya ikao harisukiza wandru kao ndo ramshangiria. Wakati nda uwo uwo, ngamdjoka ye prison ya Mde, rombo mngu secrétaire général pvanu handa sure pvanu tasi, ya uka ye mifumo djao, Ngama détenus watsu washashi wadjo henda iho, wadjau rikaza, nane ko ye prison ya Koki, rihundru ya nyumeni, ngarombo Mwenyezi Mungu, inu ya Badjo, rindje ndziani sale yao. Upande wahe mahakama wadjau, ngasina wakati utso mshashi pvanu, ina rangu 2020, inu yambwa OHADA, yaani nde ze ntsi 17 ikao watsanganyiha ngwaona mshirikiano ha daraja ya droit, ya sharia. Warinka zana zo zishashi, zaka harumwa 99 millions mapesa shihadu. Ezana zilo wakati lo no unu. Zisa, zistakabadhishiwe zisiwa, rende rihantsi ye fichier ya Mwali, rihantsi ya Ndzuwani, rihantsi ya Ngazidja, rihantsi ha daraja twaifa. Leo, juzi 17 juillet 2019, rihantsi ni ambao RCCM, yaani nde shumba shifanya enregistrement ha daraja ya crédit, ya daraja ne namna yo yahusu zinu enregistré ze entreprise zahe ntsi yahatru. Ikao leo, entreprise ya enregistré Comores, apvo ngiyo affiché Abidjan, harumwa e fichier régional, mana wadjomba régional, mana tsi ze ntsi za Afrika pia, ngiyo affiché Yaoundé, ngiyo affiché hunu Moroni. E faida pvali hana pvo indrini, baada e fichier yahatru isa ngiyo informatisé, ngiyo informatisé, irendeha, ngiyo harumwa OHADA. Ika hudja ende yatsange harumwa inu assiette fiscale. Parce que connectivité, hawe connexion yahe RCCM inu, ande chambre uso ya enregistrement yahe ze entreprise zilo harumwa entsi yahatru. Yo connecté, yo ne direction de l'impôt. Directeur des impôts, ngwaonao ze entreprise ikao usiku yarengwa, no usiku yanendesa hazini, no wandru wayendesao, automatiquement, yo nge saidiyao, wala ndo ikao ngwatsaho ze nyushuru. Harumwa mashirikiano, kwatsu tabi. Apvo, inu yambwao assiette fiscale, yaani nde shano shahusu ze nyushuru, shende zizidi zaidi he ze ndrongoo zapalihana pvanu. Kwezi watukufu. Nyumeni pvanu ye statut ya fonction publique ivotiwa, isa ngiyo ndziani. Ika udje reruhusu, ndasi ne wizara yahe mali, nana secrétaire général du gouvernement, mwanama Daniel Mbandana, na mwanama Mzabudu, zinu rambao assainissement yahe fichier ya fonction publique. Risa ricontracté, sina, wanu rambao M2M, M2M, yo société ya Maroc, ikao ze hazi zinu wafanya Maroc, assainissement ya fichier ya fonction publique. Hapvo kora pvo ka rangu 2019 kadjarenga mdru hazi, ngeruhusu, eka rende harumwa assainissement inu. Hako ngarifanyao hazi sinao, idjaro na sinao nkado mbili, inu yambwao présentement ni matso kwa matso, apvasa ngasi yafanyao hazi sinao, harumwa visioconférence, rasulidana ndo ka eka wadja pvanu, ye haina mdru hazi, ikao nde udo hazini. Harumwa portable yahahe, ze haki zahe ngazidjo heya. Nipatse makini wanama wadjau, walo ne ze intégration, walo ne ze master zatsuhibwa, walo ne ze master 2, ne ze doctorat zatsuhibwa, tsitse mbapvi. Ha, so wakati ngwa marinda mina sina neli bi diplôme. Sha ndo wanu hodari wanu wabari bi diplôme Farantsa. Awo kweli. Haya, yo mna bimoni. Halafu ze, sibabu wakati watru kata kaba master, kaba 2 ya, no waba ngasi ribi master, ndo mi, haya, narudiho. Ebo ngapvo kwezi, zinu, ngazi, wakati watru kaba 2, kaba sina shaka, kaba master, sijao, kaba 2 ya na maîtrise, ya wanu waba master. Zinu ngasi pari hani yao kaini, ka MM2 wanu, eka wadja, pvanu na à la mi-septembre, à la mi-septembre. E fichier inu rigabili ri assaini, ngasina ndrongoo mbili zifarisao, ngaridjuwao wandru hazi. Ho jimlifu wao. Ngarimaîtriseo ye masse salariale. Ngamwamini ye Mngu wahangu, Mngu wahatru. Na ze réforme za mheshimiwa Azali, président Azali, ukaya eka riwaswili yapvo ngapvadjo buha mapesa tso mashashi. Bal, ngaruhusu warenge wandru hazini, bal, ngendjiyao harumwa ze investissement za ntsi yahatru kwezi. En matière ya droits de l'homme, eka leo wa Marekani, raka harumwa yo ambao traite de personnes, rika harumwa niveau 3, yapvo rika harumwa rouge. Ngasina mwaha pvanu, warisisi niveau 2, apvo nde namna ze ndrongoo zinu zabaliwa ni rais wa daula, na si mawaziri, na ne za administration zaridunga, haswa nda hunu, wizara yahe mahakama, ya droits de l'homme, kana urantsu washila marahaba ye commission ya droits de l'homme, yatrelwa ni mwanamshe wahatru, Bibi Sitrada, karina pvatsu pvoshila marahaba e délégation aux droits de l'homme, nana wadja neze équipe za PNUD, trendwa ni François na Ednam, nana wizara heze habari za ndani, mana wandru wawo, ritsanganyiha ni mahakimu, no rikao, ndo rava, ndo ri swarifo ze ndrongoo zinu, itsongeza yentsi hatru inote namna inu. En matière de droits de l'homme, amwena mba EPU, examen périodique universel, eshinu hindri, haina mwaha, ha daraja ya haki za kibinadamu, zentsi zohenda Genève, utselwa ne wizara wahe ulone droits de l'homme, wende wasomo e rapport yahao, rapport ngapvoshilo marahaba ze ministère, mana rangu e comité interministériel ya tuanziani, rangu zo ngazendao, wadjao, rifanya appel d'offre, recruter, ya recruter expert national, wo, ngondo ya sane, ya djimlise ze ndrongoo zinu, ho technicien wahahe, riwaswili harimwa izo. Ha utimizi, affaire islamique. Inu, haini sa mheshimiwa nguzambo, na senga zankulia ukaya, wo mshindzi, legao, wo wengwe, e sharafu, ye nguzo yahe ntsi inu nde dini. Haina namna usitu wadjo himililia. No izi dusi samizi, rahane na masamizi, ngaridjo fanya, ngaridjo towa nisho towa, ra akili, ra mali, ra nvuu, ra haina tsoka uyontsi pia, no dini hatru ihundre le djakala ladhimu. Wono wakati kao, nipvoshele marahaba waziri mzamani, conseiller Djamalou Laili, na fundi Ali Hadji, na docteur Abdul Hakim, na conseiller Abdullah Yahya, nana wizara kamili haswa nde affaires islamiques, mana ze hazi rizifanyao, rahenda Mwali, rahenda na, ridjo henda na, rahenda Ndzuwani, ridjo rudi redje Ndzuwani, rudi redje na Mwali, rizungila hunu Ngazidja, kaya, mdji hama Miringoni, rangu 2016, 2016, rangu 2016, kwadjo swali ye idi, itsoka wontsi pia, hapvo kongwa hefutalifia nao, sha walila mdjo sana nipvoshele wakazi wa homdji uwo marahaba ne ledjera ilo, mana mahadisi rafanya sina ujuzi, relo kawelewa, ze ndrongoo zinu, ngazidjo badili, zibadili, wakati nda uwo uwo, nyumashi wakadjarengwa nayi, nipvoshele marahaba mana ze ndrongoo rizifanyao. Ha utartibisha wandru wandzo wafanye ze djumwa mbili. Na owe misiri layo mili kapvatsi mdzima udjao, kadhalika yo mili. Wandru walo midjini, mana mi undao, undami, washindanao heze kiyesi zahe midji hatru. Ikao midji hatru ine mapesa na ngaritowa maposhoni hatru. Heze mila zahatru, ne mitsango yahatru. Wandru ikao mndru mdzima handru waini ngwandzo wadjirenge kabala uma kabarasi. Watsodhibitisha wakentsi, na keradhi ware Mwenyezi Mungu. Waresi rwangaliao, warema dutswa kiyama ya ukaya, zila ritowa rifanye midji hatru. Eka rifanye midji hatru, sha wala ramnika ze dhwamana, tudjana wakati rame, lelo ngaziniko usinani, maudu zinko larifu, maudu osha zinko hadji gidomu, sha kana tsudja kudja ntete rambe, mimi msi, sidjao. Oke ngariparao wa Komori. Rowalo hondani, rowalo ho pvondze ukaya, omkosi wahatru yatsuka zila mali, ritowa harumwa ze mila zahatru, wokana wandru wazisiha, sha ila sawa na konti yabulwa harumwa banki. Ye konti harumwa banki, karandzo rirenge, sena rirenge, siwi hama komba ni hatru. Rihana konti besi tsi bala nda tsi djingavi, she mapesa kadwa kaza mtawa. Riziha, ngapvo wandru waili warengo bala, ngapvo sina konti meki, ngasina konti biki, ngasina konti CPC. Wandru wala ngwako waili, watolwa no wandru, wende warenge mapesa na nzo rumie, djari nke mrundo msiri. Epveka kwezi, inu, ngedjia harumwa amani yahe ntsi yahatru. Karina udjua henda harumwa mbundo. Karina udjua henda harumwa uzuri tsoka wesi pia ntsi yahatru. Kaka ntsi harumwa amani. Na ye dini inu, inu ndo mshindzi. Inu nde ele wazungu wamba élément catalyseur, ikao ndo irasmishao ye amani yahe ntsi inu. Kwezi watukufu, mdjo mlindani ne masuala hanu, mdjo kanga djo kamendji, nidjimlise pvanu, nambe ukaya, eka hena mwezi wani ngari paraoni, djeni mwambieni, na mkonga amini ukaya, ye sirikali, yatrela ni mheshimiwa Imam Ghazali. Ontsweni muwoni, muna uwezo hahe, ngarifanyo hazi, apvo ntsondja harumwa mva wahangu, sha mdjo kwa nama, ngona zindji zo habari hana mi, epvo ngedo mboshilani marahaba, nimbushirieni mwaha mwema, nimbushirieni mkontsi mwema, nimwambieni ukaya, le kalima la mwiso nda ilo, ndo ka ze dossier, ze affaire zo mahakama. Hama nde namna mwaziona, unu wakati leo nwadwanu, sha ngarizifanyo hazi, hene wakati, ngamdjoka mdjo unisiza husu ye lengo, ngamdjo unuzisu zahusu ya affaire Nasra, ngamdjo unusu yende mana nasi masuala, ndje nimdjibuni, ngamdjo unuhusu wandru wahiba ze diplôme, apvo nge tsatsi mprépare masuala, ngamumshiloni kwezi, wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa barakatuh. Kuna suala pia, bwana waziri. Namtrende. Assalamu alaikum. Suala langu kwezi bwana waziri, ngalidjo baki harumwa ye fonction publique. Uliho randzi mwarenge dhwamana zinu, haina mwezi, so na contrôle physique. Ikao baadhwi harusonda za sirikali swafilishiwa dossier na mwende djau msi djau, sha kalidja paro na marunda ya heze contrôle zila. Ze contrôle zinu ngazifanyishihao dje, uliho ina wakati contrôle sha mkao tsona marunda ya wandru wa parishiwa eze ndrongoo zinu. Suala la pvili, haina mwezi ngwenda wandru retraite, na kapvatsi wandru kwatsorengwa hazini. Izi place ngazibakiwa tandi, ili baada wandru ndo retraite haku. Assalamu alaikum. Merci. Alpha Mzimbaba, Comores Actualité, ngamina masuala mayili, la handani, kardo tundza ngasina maha miraru pvanu, e wizara yahe mahakama, ngwarengao haina mwana ikao hafanya kosa hende hafungwa, hafanyiswa ye examen. Ani ndeze examen national, ikao isu centre yoko mahakama, sho wana wanu karidja paro hundra hata na mdzima, yalawana na natija. Eba pvanu pvoka mafundi ho prison wado waelimisha, hau ndo tsokaya na ritsende rende le sipve lahe mkomori. Lo nde la mwando, le swala la pvili, pvadjiri acte barbare Ndzuwani juzi, ye mamilitaire wahatru, warenge mwana mkomori, wamrihimbu, commandant de la gendarmerie aonesa ka ngapvadjo, ma gendarme wala ngwadjo jugewa hata hapvaha inu, wandru kwatsu isha hata mba mnu, mba mvushe, ba, pvale zahundra Aimani nde zahundra oyi. Marahaba mendji. Bien. Voilà, le pays, il a examen périodique universel. Voilà, mwana madje malali hifanya ngasina 4 ans. Voilà, tsi ndeni mwa, sha ndeni mwa wale. Ina ye contrôle physique. Intsi yahatru leo. Bamo shilo wakati na kawa la Farantsa na djama 91 na université. Djasi lushamba o Saint-Ariapo. Saint-Ariapo. Kwa wakati ungu akaniyo, Omed Abdou, ba husuni mdjamawe. Mugabo, yemne goma oyi, ikale lo kadja shina la muna shawiri, ende mana la para, lafanya appel. Wonze, ya mwa MM2, tsi ba wa Afrika, madasi wadjuwao, ila mipango ya kihatru. Sha ratsudja harumwa ila littérature ya wandru tsa waweka ole longo wadjuwa ndziya, sha kwatsina réalité du terrain. Bo ngela wanaona marunda. Kinyume zo wambao. Mana mi ngamdjo kaya, inu contrôle ya mwiso inu. Harumwa wandru watimizi 200, mfano 300, sha pvo ngaritiyao total ya mapesa tso mashashi kautsina ya vumbwa pvanu, isikali ya lazimu ya hundre. Halafu uhusu ze retraite, udja na suala muhimu. Suala muhimu ka rangu 2019 kadjarenga wandru hazi. Na pvo haina mwezi ngamsina wandru wala retraite zo kweli. Wenge, juzi riona na mheshimiwa, ngarirawu dzitsole suala ilo, uka, apvo ka katsorenga wandru hazini, caisse de retraite, ketsona mahinu, apvo wala, wandru wala retraite, ndo djumkina wakati wende wake kwalipvwa, apvo nge lazimu rule solution, hata djoka utimiza assainissement, ya wandru ya eze poste vacante zinu, ze lwa la retraite, rita chantier huni wizara, ya eze hazi zo ngasi wakati tso mshashi, warobongu wakati tso djoka ule pvanu, zijimlihe. Pvale baccalauréat, hoka wana hatru walo prison wazifanye. Mimi mo shilo wakati tso tsika tsifungwa, ila ika 98, 99, 99 fikiri bana, 99 fikiri. Wakati tsika klasi mbili za terminale. Tsitsaha, wakati wanazioni ngwado djo likoli wa Nkaze Kuru. Nkaze Kuru. Sindilo ni Nkaze Kuru. Halafu inu, ye siasa ya mishime ka ndori traduiseo. Ila prison réhabilité ila, ngarandzo bake centre shashi mbili. Wadjo do buha mafundi wende walimishe wandru wala. Ye faida ilo pvala hindri. Faida ilo pvala no kabale mndru kadjakata kabisa yeno ulemengu kawaida. Bimaana, le dziso ngilo ho prison, sha e maesha yahe maude karo hapvanu, katsi madhalifu ka, ya dungu, be ngo hausha shingendeleyao. Hadaraja hali. Ikale le kwadjahundra, Sisi lao, ufanya la tsi shezo boneswa, Tabu Alpha. Uka wana wafanya ze BEPC ne ze bac kwadja hundra, yo nga wandru watsi watsopelezwa watsuhundra. Ha? Yo ngere sukala kwadja fanya hazi. Asha, ngamtimizi, ngamtimizi, ngamtimizi. Ngamtimizi, ngamtimizi. Eka kwadja hundra, bala kile tsongeze ke, kapvatsi watsopelezwa watsuhundra. Sisi raranga ze hadhari wafanye ze examen zila, bali wala ranga ze hadhari, wandru wala kwatwaliya upelezwa waliyo. Samba pvanu ka sisi ze mbio rendao, ndo ke mndru djo kopelizo, yakena nusu yo binadamu. Sisi zamba droit de l'homme, bala kweli nge prisonnier, sha ze droit zahe katsoka twapia. Ina droit kao nge lazimu yazihundre. Zila ye, amdjoka wandru wala montsi, mdjoka sisi wandewa, majeshi. Ika leo Colonel Takfin, hamba uka enquête ngendao, enquête yo handisa, idjo timu, sha yo ketsomeza haraka, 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 yafanya mama ya tsiho, bala risa reboucler. Nge lazimu ze enquête ifanyishihe. Sa, ndjamba ma gendarme wakana haki, sha ntsu aminu ka mimi apvaha ntsudjo djamba na ntsorongoza na ibure. Ni msana tsidji kontene. Eki hangu midjaye, ntsidjwa mazi tso hamba, utsenere tso hamba. Sha wodjo djamba no heza usiu. Epvo nge, na lila enquête, ngedjo hudja itimu. Ulio kamdjanusa le suala linu, na kanalusa pvanu, wala idaula Bushini waripvesha barua yahusu edhahabu. Kao dhahabu ila, ngamzambo se mwemeze media, tsidjo djiwale watani mzishiye ndro. Dhahabu inu, ngaridjoka yentsi yahatru, ngasina wakati pvanu, ngapvo dhahabu indji, ila Bushini hudja, Mnyezi Mungu adje la professeur Sako nge pvanu, katalo procureur, edhahabu yedja pvanu. Esako ngapvo kutsi yapvo. Dhahabu ila kartsudjuwe mwinyi yendo. Mana ketsupvira ho douane ya Moroni, ho douane ya haki halali. Sha ngedjao Ndzuwani, balo hata Shindini, wandru ngwasubutu warenge avion waye hantsi idjero henana, wanga salama daula kwezi. Salama daula kwezi. Wandru wale la réseau, ilo na Wakomori na Wabushi, wadjipanga, wendelea na zihazi zila. Ye dhahabu inu mwinyi ndo, anadjuhe yambe mi nde mwinyi yo. Imane article 107 yahe code de douane hatru. Nge hukumuo ye mndru djo violer ye code inu hatriya hindru wondzini pvanu, wa mwentsi hatru, watsina haki. Ye article 487, nge réprimeo ye mndru ikao harware code inu, handjia, hatriya hindru illégalement. Ye article 488, iyo yamba ukaya, ye produit idjo ndjia pvanu, irwara zindra hamba, ngekao ye triple, ye amende ngekao ye triple yahe valeur yahe shindru shinu. Bimana, hein? Code de douane. Le code de douane, le code de douane. Le code de douane, yo nde rambo pvanu. Halafu article yamba ukaya nde triple. Apvo bimana, kwezi watukufu. Ye amende yahe ze 48 lingots zila, 49 kilogrammes za lingots zila, amende yahayo, 15 millions d'euros et quelques. Iyo 7 milliards et quelques mapesa shihatru. Ya hundru djuka handza mbe, ye nde mwinyi yo, na djao ya toze pièce justificative. Yo no soke ibara dhahabu ila hangu, waturi rimhukumu. Haya, nukutwa raru, ritsiduwaze. Kabla ye mahakama he ntsi yahatru ya hukumu le suala linu. Suala liko, ya hukumu le suala linu, yapvo iyo tsi ndrongoo yahusu ye raisi, aye waziri wahe mahakama, ne waziri mwananya wa Bushini, sha iyo ndrongoo ikao ngere levao harumwa ye cadre judiciaire. Ye affaire ya Nasra. Ili ndjwenda haraka. Ye mahakama, ngarombo Mungu wakati shoka hule pvanu, ridjuwe, wandru walo harumwa ye zifungo, yafanya nayi, yahukumulwa, yatsufanya, itshiliwa, eka kudjo kobjo redjei hazini, aredjei, eka kana kobjo redjei hazini, ili tele komba wandru djo renga hazini, sha tsoka harumwa ye statu quo yinu. Bwana waziri, nandza singi mbapvi harumwa affaire ya Bushini. Uliho ye sirikali ya Bushini wambishani barua. Ye muwajibu dje uliho ndawe waziri wa mahakama? Ngizi muna djele kebala ula muhandro, abala tsizelezando. Sababu kaya, hata tsika utsise article, bese ngwazo teste wone kabala zila article za ndapvo. Tsivungwa ye 107, ne 488, ne 489. Izo, enge, eba dhahabu ila ibaliwa ni mdru ikao hafanya déclaration hao, hadja hunu ze article zo kandre ndo zivubua. Bimaana, ze ndrongoo zila zidja pvanu kiharamu. Bimaana, ze ndrongoo zila zihukumlwa. Bimaana, ngapvo amande zilo yapvo. Izo zo ndrongoo zilo hawo harumwa cadre judiciaire. Isi djibu mdjo djibu. Yapvo mimi nde waziri mahakama. Ahlan wa sahlan. Sha ngapvo ye mahakama yafanya ze ndrongoo zinu. Kwezi watukufu. Mana sudjo ka ze ndrongoo zinu la shaka, ngapvo siku sudjo hudja. Pvo nge hoza anticiper ndi au la. Naam. Naam. Ibana wasanga we, latse, les photos. Tena. Olione ze recrutement, ne ze concours za finissé. Tanzanie djue kaila l'ampleur ya kauna, kama ibunguza mbapvi yo, tukule, kamna shitaki ze ndrongoo zo. Ngazidjo bunguza mana bana, concours ila, cohorte handani, yani le wana waro handani, mamajitawala, ngo mamajita sha septembre. Ndapvo tu affecté. Ngedjo bunguze mana greffier ngado affecté septembre. Wanu wangu wadja nusosoma septembre. Ila mtori la ngedjo bunguza. Mana si hadisi nyumeni mina mheshimiwa, haruhusu ihorodo iho kamwe wapvendze, sha risane ridécentraliser mbapvi mahakama, wake tribunal, mathalani Fombuni, wake tribunal, mathalani, Mtsamihuli, Kwambani aussi, wake tribunal, anya usi constitution, esi ndo abadje bangu. Halafu wake tribunal, ha, watu toka mina tsogono mitsini yo. Wake tribunal, Nyumashiwa, aha, wake tribunal Sima ya Ndzuwani, wake tribunal Domoni, ngena ila Mtsamihuli, ya Mtsamdu. Sikena ukiri ntsi ya mkameni, ridjitsaha ondo, wa émergence, zilukazo ngo pia tsoko pale ya mahakama ya Moroni. Ha? Ha? Ya, maza ngo zo swanshiye. Mana ba kwa mana kwa ila nde centre, edjo la Fumbuni, edjo la bana madji kaka Tanzania Fumbuni kudjo kwa bani, djo mbami, ndi hodo hatru. Na abo sidjo dja shonga, na mkwezi. De la mwiso. La mwiso. Naam, twende, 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 twende. Naam. La mwiso kalumbi duka. Bwana waziri, ni suala langu, doka vumbua elimu ya kiislamu ya abo waziri wa hazi habari za kiislamu. Wakati mno mabazi yo kayatsi hata, wakati ka wizara inu kabuti ya shinu. Eba kamsina fikra ya utumia shinu mabazi. Banga zio ngari ya tia ushiuno mwana mamdo kala baraka. Ah, mara utsidjodwa zaidi. Ngari ya tia ushiuno. Eka, siasa katrina jamali laili pvanu, na sinani, ridungu ngari ndao, oharora force, capacité ya hayo, yani de mabazi yo wayo, montsi. Mbili, ziara rifanya odizo, ngari ndao, redjibu mahutadjio ya wandru wao. Ndraru, tsipve hano ta Conseil de ministres. Ngamboshelo marahaba, wanama he sirikali haswa mheshimiwa. Mana wakubali, le palasho lahatru limodernizewa. Fanya ziara pvanu mi na équipe zahatru za hunu ministère, rende hula Ahli Sunna, nda hubi, ali we warende, wa Ahli Sunna, nda djau, nda la Sunna, wa Ahli Sunna ila hapvala, pvala les Abou. Ndiyo, Ahli Sunna. He, ndiyo, ndiyo, Ahli Sunna. Rende na hula Imani, rundu ke namna wana wasume wao, woni mtiti wahangu tsono kele namna lazimu ridunge rende. Apvaha ndo tsa équipe ikao ngwafanyo hazi, wizara ya usomo, na affaires islamiques, wapveze, wateze ndrongoo zo ziani, ili Mwenyezi Mungu adjaanlie rentrée, afwan, rentrée ya uza ndrongoo zo zike officiel. Ah, he namna ya usomesa, no wandru wa usomesa. Naam, suala la pili. La pili, ndo harumwa fonction publique, ulio mwengoni mwa djau mwe madhwamana, wanashama wa sirikali. Ritanabahi uka harumwa wanu hazi wendji wa sirikali mahsusi, ngapvo wanomewa harumwa ze cabinet, kwatsi pvanu ntsi dju, ngasina maha mili wenda, wa udjumu urenga mishahara. Eba kamsina fikira ni madhwamana daula. Mrenge ole, mrenge ole noti yapvo djedje mlemele, aramba wandru wao. Ba una waksa hao, mbona sina, una nte, bala hamba mzuri. Mzuri. Djedje arikeli wandru wao. Sabo ngara zoja wao. Ikaka ndjari nkao, ngarjo mweze magobani, mana wandru wao ngari watsaha, mana nde haseri fanyao. Apvo noti yapvo mzuri, ORTC, ba wo kadjamba izo bure. Ah, ba, le djawabu ndilo, haina mdru dja mrutsuliwa, hama ndawe, na djarambiye, mana sisi fanya za ndrongoo physique, bakisa za ndrongoo zazo, ina mna na kana usazo pvanu, sha tsa hama ngapvo wandru waloma ze cabinet wapasha, pashao, mlelapvo sinani karo hapvanu, yarikuwa ndo wa haki Mwenyezi Mungu, ba yo ne ze mbio rendao, ili ritimize ndrongoo zinu. Bwana waziri, fanya mbapvi shifarantsa. Ah, timizi. Bien, j'ai convié la presse ce matin, le comité de la presse ce matin, que je tiens à remercier, en tout cas, infiniment, et je n'aurai de cesse de vous remercier. dans l'accoutumée, depuis que nous sommes à la tête de ce ministère, tous les 3, 4 mois, on tient une conférence de presse pour montrer, pour étaler les activités qui ont été menées par le ministère sous l'égide de son Excellence le Président de la République. En langue nationale, j'avais résumé en trois axes, trois révolutions qui sont l'émanation de la volonté politique et de la vision du chef de l'État. La révolution financière, n'est-ce pas, qui s'interprète par la régularité salariale, mais aussi le passage de notre pays de pays à revenu intermédiaire à pays à facilité élargie de crédit. C'est une aubaine et c'est une nouveauté. Troisième point sur la révolution financière, c'est que le budget de l'État, pour une fois, depuis que le président Azali est revenu dans les affaires, il y a un chapitre investissement. Chapitre investissement, alors qu'auparavant, ça se limitait et au fonctionnement de l'État et au salaire. Et pour être explicite, ce n'est que pour citer les voiries de trois capitales, Fomboni, Mwali et Anjouan, c'est l'argent des Comoriens qui a été à l'origine de ces réalisations. Révolution diplomatique, puisque si notre pays est arrivé à la tête de l'Union africaine, ce n'est pas le fait d'un hasard, mais c'est un travail de longue haleine que nous n'aurons de cesse de remercier les équipes qui nous ont précédés et la nôtre, puisque notre équipe aussi a la bienveillance et la diligence sous l'égide du président de la République, de mener à bien cette diplomatie à petits pas, mais qui avance sûrement. Maintenant, j'ai suivi avec une attention particulière l'interview que le chef de l'État a donnée à Johannesburg par rapport au BRICS. Il a salué le BRICS et un nouvel ordre international est impératif. Le Conseil de sécurité des Nations Unies ne peut pas se limiter à trois puissances au moment où nous voyons très bien que l'Afrique n'est pas présentée. Au moment où pas mal de continents ne sont pas présentés, j'ose espérer et prier Dieu que jusqu'à la fin du mandat de Son Excellence, le Conseil de sécurité sera réinstallé avec la participation d'au moins quatre pays africains. Mais aussi, le chef de l'État conduit notre pays vers le G7. Une révolution judiciaire, pourquoi révolution ? Parce que depuis l'indépendance à nos jours, pour la première fois, des juges, pardon, des greffiers qui ont montré leur talent et leur savoir-faire, diplômés d'au moins master, avec une expérience d'au moins 10 ans, 10 à 15 ans, ont été hissés aux fonctions de magistrats. Et puis après, révolution, parce que pour la première fois, des formations qualitatives, qualifiantes, droit OHADA et droit en général, sont effectuées sur notre pays, hein, et la première promotion, n'est-ce pas, prendra service en septembre, et la deuxième promotion, n'est-ce pas, fera son entrée au mois de septembre. C'est une révolution, pourquoi ? Parce que 20 auditeurs que nous n'aurons de cesse de remercier, en tout cas l'AFD et la coopération française, puis c'est le bailleur de fonds de ces formations, n'est-ce pas ? Ces auditeurs de justice sont formés au nombre de 20, les greffiers autant. Donc, et aussi révolution, puisque le RCCM, c'est-à-dire le registre de commerce et de crédit mobilier, est installé au tribunal de commerce de Moroni, n'est-ce pas ? Et le fichier national est régionalisé, c'est-à-dire qu'une entreprise qui est enregistrée à Moroni est visualisée à Abidjan et à Yaoundé. Ce qui fait que, à la date d'aujourd'hui, l'assiette fiscale a augmenté par rapport à cette nouveauté du RCCM. Et pour terminer, hein, on vous a convié tout récemment à la prison, à la maison d'arrêt de Moroni pour la pose de la réhabilitation de la maison d'arrêt laquelle, depuis 1963, serait une première. Pour les pays, et nous sommes en bonne voie, parce que tous les 4 ans, je l'avais dit en comorien, tous les 4 ans, les pays sont évalués par ses pairs, et nous serons là-bas en avril à Genève pour les pays, c'est-à-dire l'examen périodique universel. Et parallèlement, si les États-Unis nous ont noté de 3 à 2, c'est qu'en matière de traite des personnes et des biens, nous sommes dans la bonne voie. Nous sommes sur la bonne voie, nous sommes sur la bonne voie, et dire qu'en matière de droits de l'homme, FOP, justice, et j'en passe, nous sommes sur la bonne voie, et je ne peux que vous remercier et remercier vos différentes maisons de presse de votre disponibilité et de votre venue ici. Merci.